L'océan. Sous les grottes de nacre et les limons épais, où le fleuve océan sommeille et rêve en paix, vers l'heure où l'immortel aux paupières dorées rougit le pâle azur de ses roses sacrées, je suis né. Et mes sœurs, qui nagent au flot bleu, m'ont bercé en riant dans leurs bras onduleux, et sur la perle humide entrelaçant leurs danses, instruent mes pieds de neige aux divines cadences. Mais j'étais déjà grande, et déjà la beauté baignait mon souple corps d'une molle clarté. Longtemps heureuse, au sein de l'onde maternelle, je coulais doucement ma jeunesse éternelle. Les sourires vermeils sur mes lèvres flottaient, les songes innocents de l'aile m'abritaient, et les dieux vagabonds de la mer infinie, de mon destin candide admiraient l'harmonie. Ô jeune Clytios, ô pasteur inhumain, que Pan aux pieds de chèvre éleva de sa main, quand, sous les bois touffus où l'abeille butine, il enseigna à Syrinx à ta lèvre enfantine, et, du flot cadencé de tes belles chansons, fit hésiter Diane au détour des buissons. Ô Clytios, sitôt qu'au golfe bleu d'Hymère, je te vis sur le sable blanchi l'onde amère, sitôt qu'avec amour l'abîme murmurant, et caressait ton corps d'un baiser transparent. Eros perça d'une flèche imprévue mon cœur que sous les flots je cachais à sa vue. Ô pasteur, je t'attends. Mes cheveux azurés d'algues et de corail pour toi se sont parés, et déjà, pour bercer notre doux hyménée, l'Euros fait palpiter la mer où je suis né. Salut, vallons aimés dans la brume tremblant, quand la chèvre indocile et les béliers blancs, par vos détours connus, sous vos ombres si douces, et l'aube, sur mes pas pèsent les vertes mousses. Que la terre s'éveille et rit, et que les flots prolongent dans les bois d'harmonieux sanglots. Aux nymphes de la mer, déesses au sein d'albâtre, des pleurs voilent mes yeux, et je sens mon cœur battre, et des vents inconnus viennent me caresser, et je voudrais saisir le monde et l'embrasser. Hélios resplendit, à l'abri des grands chênes, au chantre coupé des naïades prochaines, je repose, et ma lèvre, ébile aux airs divins, sur les rameaux ombreux charment les dieux sylvains. Blondes filles des eaux, les vierges de Sicile, ont émoussé leurs yeux sur mon cœur indocile. Ni les seins palpitants, ni les soupirs secrets, ni l'attente incertaine et ses pleurs indiscrets, ni les baisers promis, ni les voix des sirènes n'ont troublé de mon cœur la profondeur sereine. J'honore Pan qui règne en ces bois révérés, j'offre un agreste hommage à ces autels sacrés, et si belle au beau flanc est ma divine amante. Je m'endors en un pli de sa robe charmante, et dès que luit aux cieux le matin argenté, sur les fleurs de son sein je bois la volupté. Dis, si je t'écoutais, combien durerait-elle, ces ivresses d'un jour, ces amours immortels? Ô nymphe de la mer, je ne veux pas t'aimer, c'est vous que j'aime, au bois qu'un dieu s'est animé, au matin rayonnant, ô nuit immense et belle, c'est toi seul que j'aime, ô féconde si belle.
Viens, tu seras un dieu. Sur ta mâle beauté, je poserai le sceau de l'immortalité. Je te couronnerai de jeunesse et de gloire. Et sur ton sein de marbre, entre tes bras d'ivoire, appuyant dans nos jeux, mon front pâle d'amour, nous verrons tomber l'ombre et rayonner le jour, sans que jamais l'oubli de son aile envieuse brise de nos destins la chaîne harmonieuse. J'ai préparé moi-même, au sein des vastes eaux, ta couche de cristal qu'ombrage des roseaux, et les fleuves marins, aux bleuâtres haleines, baigneront tes pieds blancs de leurs urnes trop pleines. Ô disciples de Pan, pasteurs aux blonds cheveux, sur quel destin plus beau se sont portés tes vœux? Souviens-toi qu'un Dieu sombre, inexorable, agile, desséchera ton corps comme une fleur fragile. Et tu le supplieras, et tes pleurs seront vains. Moi, je t'aime, ô pasteur, et dans mes bras divins, je sauverai du temps ta jeunesse embaumée. Vois, d'un cruel amour je languis consumé. Je puis nager à peine, et sur mes joues en fleurs, le sommeil en fuyant laisser la pâleur. Viens, tu connaîtras les heures de l'ivresse, où les dieux cachent-ils la jeune enchanteresse, qui, domptant ton orgueil d'un sourire vainqueur, d'un regard plus touchant mollira ton cœur. Sais-tu quel est mon nom, et m'as-tu contemplé, lumineuse et flottant sur ma conque étoilée? N'abaisse point tes yeux, ô pasteur insensé, pour qui méprises-tu les larmes de glosser? Daigne m'apprendre, au marbre qui l'amour m'élit, comme il faut que je vive ou plutôt que j'oublie. Ô nymphe, s'il est vrai qu'Eros, le jeune archer, issu d'un trait doré te suivre et te toucher, s'il est vrai que des pleurs, blanche fille de l'onde, étincellent pour moi dans ta paupière blonde, que nul dieu de la mer n'est ton amant heureux, que mon image flotte en ton rêve amoureux, et que moi seul enfin je flétrisse ta joue. Je te plains, mais Eros dans notre cœur se joue, et le trait qui blessa ton beau sein, a glossé, sans même effleurer dans les airs à glisser. Je te plains. Ne crois pas, ô ma pâle déesse, que mon cœur soit de marbre et sourd à ta détresse, mais je ne puis t'aimer. Si belle après mes jours, et rien ne brisera nos sublimes amours. Va donc, et tarissant tes larmes soucieuses, danse bientôt, légère, à tes noces joyeuses. Nulle vierge, mortelle ou déesse, au beau corps, non vos soupirs divins, ni vos profonds accords. Ô bois mystérieux, temple au frais portique, chêne qui m'abritait de rameaux prophétiques, dont l'arôme et les chants vont où s'en vont mes pas, vous qu'on aime sans cesse et qui ne trompez pas. Qui d'un calme si pur enveloppait mon être, que j'oubliais la mort et l'heure où j'ai dû naître. Ô nature, ô si belle, ô sereine forêt, gardez-moi le repos de vos asiles frais, sous le platane épais d'où le silence tombe, auprès de mon berceau creusé mon humble tombe, que pour en confondre un jour, au lieu où je vous vois, mes suprêmes soupirs avec vos douces voix, et que mon ombre encore, à nos amours fidèles, passe dans vos rameaux comme un battement d'ailes.